Hello loite ho, hiche channel a 5K subscriber alhin jeh in nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Tuni hin No Escape kiti film hi ana sei u hite. Southeast Asia gamsung mun khat na hin Prime Minister pa le diplomat lamkai ho khat akimuto lhon in ahi. Phat chomkhat jouvin amani umna lang chun meithal gin ahung kija tai. Chuin security agent pa chun ipi ti hitam tin agaven ahile Prime Minister pa le akimutopi pa chu ana thi tan ahi. Prime Minister pa that ho chu thingnoi mi ho ana hitauvin ahi. Chuin security agent pa chun chem alan, kidalpi ding atile thingnoi mi ho chu atamval jeh uvin ama le ama ana kithat tan ahi. Hitia thil asoh masang chun Jack, ajinu Annie chule achate ni Beast chule Lucy hi Southeast Asia gam a chu Cardiff kiti company khat na natong dingin vanleng a ahung tou akimun ahi. Vanleng chunga chun Hemot kiti pasal khat toh kisuto uvin, Jack chanu Beast in akhut a dak um ho le achalpang a dak um jeh chu adongin ahile Hemot in, Tiger toh kakidalna a kakhut a hi dak um ahin, Tiger hatu kahin ladoh ahi, chule kachalpang a hi ahile kalbi a kahung kile lhahna ahi tin asei tai. Amun alhun lhun u chun Hemot in Jack le insung mite koma, kilhon bom u hite tin aloipa Kenny Roger toh kiloupa gari a chun ahung tauvin ahi. Hotel ahung lhung uvin phat chomkhat jouvin Jack in ajinu chu bathroom a lhisoh agamun ahi. Ajeh chu ama hin hiche lai mun a um ding u hi ana deipon ahi. Jack in TV alhan ahile signal aman pon. Chuin hotel a natong ho koma chun agadongin ahile, hiche lai gamsung ngaina ahi. TV cable ho le network ho hi mun khat chan aman poi tin ahin sei tai. Ajing jingkah in Jack in hotel a natong ho koma newspaper mu thei ham tin adongin ahile newspaper vang mu thei ahipoi, avel a dukan hon kidoh in atile Jack jong ahung phei in English newspaper ni thum chesa khat amun ahin kichoh tai. Chujouvin Jack jong ahung doh in ahile lampi a boina dei mi tampi songtum moltum choi toh police ho kidal dinga aum hi ahin mudoh tan ahi. Milham ho khat in police ho chunga song ahin sep in ahile police hon milham ho chu ahin kap pan tai. Jack chu amaho kikah a um jeh hin chedohna thei jamdohna thei aven ahung jamdoh tai. Jack jong achena jouse a thingnoi mihon milham ho athau chu amun, ama jong hotel lama hung kinungle in ahile Cardiff a natong ho khat chu thingnoi mihon athau chu agamu kit tai. Jack jong chu thingnoi mihon ahin mun, ama jong bol ding ahetlou phat in banga mei kah phat le mi kihuhhing theina dinga kisem hoa kona chun hotel sung chu ahung lut tai. Chuin Jack in thingnoi miho in hotel sunga um ho le hotel a natong ho athau chu agamudoh phat in aji achate huhdoh dingin room langa ahungin ahile ajinu chun achanu hun Lucy chu swimming pool langa ache ti ahin sei tai. Chuin pasalpa jong Lucy chu huhdoh dingin ahung phei kit tan ahi. Beast le anu bou chu room sunga aum lhonin chomkhat jouvin Annie in kot hom kah chun aven ahile thingnoi mihon kot ho asuh keu uva foreign miho athau chu Annie in amu phat in achanu chu akiselsah in kot chu ahondoh theina lou diuvin akengin achon tan ahi. Jack chun achanu Lucy chu agamudoh in mun jousea thingnoi miho aum phat in room sung langa jam dingin achanu chu ahin pomin ahile thingnoi mihon ahin that deh chet in chupettah in Hemot in Jack le achanu chu ahin kithopi in inchung lang rooftop langa kaltou uvin tin ahin sol tai. Chujouvin inchung lam ahung gai uvin ahile hiche lai mun a chun foreigner tampi jong ana um uvin ahi. Hotel pam langa chun thingnoi mihon twi jeh a thisan soh ahi tin asei uvin ahi. Ajeh chu ahile Cardiff company hin milham ho hi twi in alah tanpeh u ahi. Chujouvin helicopter khat ahung lengin amahon jong eihuhdoh diu ahung tai tin akipoh uvin ahile huhdoh malah lah helicopter a kona chun thingnoi miho khat in meithal ahin satdoh in inchunga um foreigner ho chu ahin ban kap kap tan ahi. Jack le insung miten kiselna ding ahol laitah uvin helicopter tolpa chu athip lou jeh in tenggui a akibangin helicopter chu apohkeh doh tai. Insunga thingnoi miho chu inchung lang ahung gai kit tauvin ahi. Hiche lai muna um ahing ho chu ahin kaplih pan uvin chuin Jack in ajinu koma hin ding nati ahile building khat lang chung hu igai teitei ding u ahi tin aseiyin ajinu chu ana dan ahi. Annie ada lheh vang chun akichomdoh in ahile akhup ana kisuhkhah in na asah lheh jeng tai. Chujouvin achanu Beast chu, "Langau kale ding nahi," tin apan jong ima seipeh louvin ale in ahile, anu chun ana man tan ahi. Lucy chu le galkai ding atia ahile, Annie chun ahin kham jeh in, ani ni hunin noi langa akhidih chet hunin ahile, anung lang uva pasal khat ahin kithopi hunin, chuin Lucy chu ahin le galkai tan, anu in ana manin, Jack jong ahung kichomdoh in, langkhat in chung chu agei tauvin ahi. Insung langa Jack le insung mite chu ahung jam uvin ahile, pam langa thingnoi miho chun tenga hiche building chu ahin kap jal uvin, hiche muna chun phat chomkhat jouvin thingnoi mihon miho chu ahin that pan tauvin ahi. Hiche insung chu ahung thip tan ahile, thingnoi miho khat ahung lut in Jack chu ahin mu tai. Chuin thingnoi mipa chun aloi dang ho akouvin, Jack chun thingnoi mipa koma chun imacha sei hih in, thipchan in um in atile, thingnoi mipa chu akam tam lheh jeng phat chun Jack jong chun upai aneilou phat in ana thatdoh tan ahi. Chujouvin amaho inko jong thingnoi miho kisem tobangin ahung kisem uvin America Embassy lang ahin jon tauvin ahi. Lampi a thingnoi miho aum vang chun vangphatcha khat in boina umlouvin America Embassy chu ahung lhung uvin, amalang anung langa thil kitung sesu chu amu uvin ahi. Chuin Jack in jong aven ahile, America miho thi chu amun, aman jong embassy sunga chu lut ding atile, thingnoi miho in bomb ana kam u apohkeh amu phat chun, ama jong chu ahung jamdoh in a inkote toh kiselna ding holin ahung tauvin ahi. Amaho inko jong Buddhist lai umna a, avetup jipa koma chun neikiselsah uvin tin amaho jong akisel tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin thingnoi mihon Jack le insung mite chu ahung hol uvin caretaker avetup pa chu asonlhu tauvin ahi. Chuin Jack in thingnoi miho khat in ameithal thingphunga kitunsah chu amun, ama jong ala kigo in, ahin matdoh kigot phat uvin Annie adingin apengin ahile, mi jousen ama umna chu ahin he in, Annie chu amaichang tah in akhen uvin alhu jeng tan ahi. Chupettah in Hammond le aloipa Kenny chun thingnoi miho jouse chu ahin that hunin, vangset umtah in alamkai pau vang chu ana jamdoh manin ahi. Chujouvin Hammond in Jack le insung mite chu koima hetlou mun thip khat a ahin pui tai. Chuin Hammond in Jack koma Cardiff Company ho tobang tui che dan, tui vettup ding ho jong hi America langa ken jong kapohdoh nome tin asei tai. Hammond in Jack le insung mite hin ding adei jeh chun Vietnam te toh border langa hin ache diu, tui chunga kong nakitol ding u ahi tin aseiyin. Chule hiche lai mun chu nagei u phat le thingnoi mihon natham thei tapouvinte tin jong asei ben ahi. Amaho jong hitia aum got laitah u chun mun chom lang khat a amaho chu tha dingin ahin kap kit tauvin ahi. Jack le insung mite chu ahung jamdoh uvin ahivangin Kenny chu ana thi in ahi. Hammond in thingnoi mi tampi athat in ahivangin ama ana kisukha tan ahi. Chuin Jack le insung mite akoma neidon hih uvin che peh uvin tin asol in ahi. Thingnoi miho khat in gari ahin tol in Hammond chu adin theilou vanga chun meithal chu asatdoh in gari chu akap pohkeh in ama jong ahinkho ana bei tai. Jack le inkote chu varung pam ahung gei uvin, kong chu akilah theina ding uvin akengkoh le apung chu asutlhah in ngamanpa chu apen ahi. Thingnoi mi ahung be kit jeh in Annie le achate ni chu akisel uvin, Jack in thingnoi miho chu akidalpi in ana jou deh pon ahi. Chuin thingnoi mihon Jack chu aban laitah akappeh uvin ahile, Jack chanu Lucy chu ahungin thingnoi mipa in akhut a amanin apa chu kaplih sah dingin meithal chu akhut a achoisah in, langkhat a thingnoi mi lamkaipa chun Lucy chu meithal toh asuhton ahi. Chupettah in anung langa konin Annie in thingnoi mi lamkaipa chu aluchang ahin jeppeh in ahile, Jack in jong meithal chu akilah in thingnoi mi jouse chu ahin kaplih tan ahi. Chujouvin twikong chunga chun Annie le Jack in ahin tol lhonin Vietnam te border lang chu ahin jon tauvin ahi. Chuin Vietnam sepai hon ahin mu tauvin Jack in, "Milham kahiuve, ima neilo hih uvin," tin. Chupettah in thingnoi miho chun gari a Jack le insung mite chu tha dinga ahin dal laitah uvin, Jack le insung mite chu Vietnam border sung agalhung tauvin ahi. Vietnam sepai hon thingnoi miho chu agih uvin, Jack le insung mite chu huhhingin aum tauvin ahi. Chujouvin amaho jong hospital khat a akijen uvin ahung damdoh gam tauvin ahi. Chuin amaho jong akipah lheh jeng uvin, ahinkho thusim ho chu apa in achate ni koma chun ahin sei kit tan ahi. Chujouvin amaho jong kilungset tah in akikoi tauvin ahi. Thusim isei u chu hichan hin akichai tai. Thusim isei nauva seikhel aum mai le kingaidam u hite. Thusim hi nangainom ahile, like, subscribe, share, comment ana bol u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.